السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك دائما في السلسلة اللي متعلقة بلي ماتيماتيك فينونسيير، دونك بلو بريزيمون لا بارتي ديال لي زانتيري كومبوزي. دونك كنخدمو دابا لي زيكزارسيس، ودا سي ان اكزارسيس اللي هو تري امبورطون. بون، en utilisant la méthode rationnelle puis la méthode commerciale, déterminer la valeur acquise pour chacun des placements suivants. Donc un tableau fait capital, durée du placement, taux ou capitalisation. Donc le premier capital est de 17 300, durée du placement 2 ans et 6 mois, le taux annuel 6,9 ou capitalisation annuelle. Donc on n'a pas de problème. Donc là, la valeur acquise, les deux solutions, la solution rationnelle et commerciale. Les deux solutions, la durée du placement, il y a un tableau. Donc, il y a un nombre qui est fractionnaire. Il y a 2 ans et 6 mois. Donc, automatiquement, on a les deux solutions. Parfois, في l'examen, tu dis que des solutions, soit rationnelle ou commerciale. C'est le commercial. Mais parfois, il doit être le deux. Bon, nous avons donc solution, nous avons la solution rationnelle. Solution rationnelle. Donc là, pour la solution rationnelle, il y a taux annuel, capitalisation annuelle. Il y a de l'information. Donc, je vais dire là, il y a C2. C 2 plus 6 sur 12. Alors, je dis 6 sur 12. La capitalisation annuelle sur 12 mois égale, on a 17 300 fois 1,069 à la puissance 2 plus 17 300 fois 0,060 le 1,0 ou le 1,069 la puissance 2. Donc هنا كيكون عندي واحد la valeur acquise au bout de 2 ans. La partie اللي عندي là fois 0,069 fois 6 sur 12. Donc on a juste un petit rappel. Donc il y a 17 300 fois 1,069 à la puissance 2. Donc on a les intérêts composés. De la formule, il y a Cn C0 fois 1 plus I à la puissance n. هنا خدمنا نخدمو هنا بلي موا بلي زانتيغي سامبل بحال قلت لنا خدينا C fois T sur 100 fois M sur 12. فين هو السي في هذه الحاله؟ هذا السي راه هو هذا بحال قلتي هنا غادي نعتبروا هذا هو السي. دونك هنا كعامل مشترك 17300 فوا 1,069 عندي هنا 17300 فوا 1,060 غادي نعمل. دونك سي 2 بلس 6 sur 12 égale غناخدو هنا 17300 fois 1,069 à la puissance 2 fois. Donc هنا غندير واحد نزيد هنا 0,069 fois 6 sur 12. Donc finalement la valeur acquise est de 20 451,82 dirhams.
بالنسبة لا سوليسيون راسيونيل. دابا نديرو لا سوليسيون كوميرسيال. سوليسيون كوميرسيال. دونك لا سوليسيون كوميرسيال ابارامون في الحساب يعني سهلة. سوليسيون كوميرسيال غنديرو سي 2 plus 6 sur 12. Donc 17300. بالنسبة لا سوليسيون كوميرسيال كنخدمو بلا فورمول ديال لي زانتيري كومبوزي ديريكتومون فوا 1,069. غير هنا لا بويسون شنو غندير؟ غندير لا دوغي كاملة، غندير 2 ans plus 6 sur 12 يعني 2,5 ans إلا حسبناها. دونك إلا كملنا الحساب 17300 fois 1,069 à la puissance 30 sur 12 ou la 2,5 égale 20 440,44 dirhams. Donc il y a la valeur acquise pour la solution commerciale. Bon, la deuxième ligne 25 400 capital, la durée de placement 3 ans et 5 mois, ou l'auto semestriel ou la capitalisation semestrielle. Donc attends, on a 3 ans et 5 mois. Donc double la solution rationnelle. Donc solution rationnelle. Donc on a les semestres. On a 3 ans et 5 mois. Donc on a l'âme, il a on a 3 ans et 5 mois. Donc on a la durée 3 ans et 5 mois. قلنا السمستر فيها 6 mois. دونك الا خدينا هاد 3 ans دونك الا رجعنا خدينا هاد الا حسبنا بعدا لي سمستر عندنا هنا 3 ans شحال نضربها؟ نضربها في 2. هاد 2 ديال اش هي 2 سمستر باغ. هي التوتال عندنا 6 سمستر. Donc 6 ديال لي سيمستر في 3 ans وغتبقى ليا 5 موا. دابا يمكن ليا ندير لا سوليسيون راسيونيل. دونك غنديرو هنا عطينا 3 ans ولكن عطينا لي سيمستر. شنو غندير؟ نخدم بلي سيمستر. غندير سي 6 بلس هنا لو بوين اللي الواحد خصو يركز معاه مزيان هي سي 6 بلس 5 غتبقى لي 5 موا سور 6. علاش درت سور 6؟ حيت خدام بلي سيمستر. حيت انا خدام بلي سيمستر. كون كانت عندي لا كابيتاليزاسيون انويال بحال لا بروميير لين ليكزومبل الاول غندير سور 12 وكاين لي سيمستر غندير غير سور 6 حيت السيمستر فيها 6 موا ايغال. نخدمو هنا 25400 فوا 1,042 à la puissance 6 plus ناخذ هذه كامله اللي غنعتبرها سي 25400 فوا 1,042 à la puissance 6 donc 25400 fois 1,042 à la puissance 6 fois 0,042 fois وهنا غندير 5 غتبقى لي 5 موا 5 sur 6. علاش sur 6؟ حيت عندي هنا الكابيتاليزاسيون سيمستريال وكانت عندي انويال غندير sur 12 وبيان سور هنا غادي نعملو غنعمل بهادي. دونك العامل المشترك عندي هو 25400 و 1,042 لا بويسونس 6 عندي هنا وعندي حتى هنا. دونك غندير هنا 25400
400 fois 1,042 à la puissance 6 fois 1 خصني نضرب في واحد باش نلقى هذا plus 0,042 fois 5 sur 6. Donc finalement شحال غادي نلقى هنا في لا فالور acquise 33 649,64 dirhams. هذه la valeur acquise يعني في la solution rationnelle. C'est la solution commerciale, toujours pour la deuxième ligne, c'est très facile. غنديرو C 6 plus 5 sur 6 égale donc 25 400 fois 1,042 à la puissance 6 plus 5 sur 6. Donc il y a 25 400 fois 1,042 à la puissance, il a 6 fois 6 il y a 36 plus 5 il y a 41 sur 6. 41 sur 6. Donc le résultat est 33 645,72 dirhams. لقينا la solution commerciale. هي هذه. D'abord la troisième ligne. Donc عندنا 12800 dirhams, durée de placement 4 ans et 2 mois. Au loto, on est le plus important, comme loto trimestriel ou la capitalisation trimestrielle. Donc la première des choses, c'est de savoir la durée باش نخدم. Donc عطينا هنا 4 ans et 2 mois. هاد 4 ans et 2 mois وعطينا لي تريمستر. دونك نحسب لي تريمستر. عندي من تريمستر هنا عندي بعدا 4 ans هكا والعام شحال فيه من تريمستر فيه 4 ديال لي تريمستر 4 فوا 4 هذيك 4 هي 4 trimestres par an. Donc il y a 16 trimestres. Donc d'abord يمكن لي نخدم بلا فورمول. عندنا C 16 plus شحال بقات لي 2 mois بقات لي 2 وعلاش نقسم هنا ماشي على 12 حيت 12 كابيتاليزاسيون انويال ماشي على 6 الكابيتاليزاسيون سيمستريال هنا كابيتاليزاسيون تريمستريال دونك نقسم على 3 حيت تريمستر فيها 3 موا دونك هي 12800 فوا 1,075 à la puissance 16 plus 12800 fois 1,075 à la puissance 16 fois voilà 175 175 هنا fois 0,0175 fois on en a le bal fois 2 sur 3 علاش sur 3 عندي هنا لي تريمستر ولي تريمستر فيهم 3 mois. Donc bien sûr je vais mettre en facteur هاد 2000 نعمل ب 2800 fois 1,0175 à la puissance 16 fois
باش نلقى هادي غنضرب في 1 بلس 0,0175 فوا 2 sur 3. دونك من بعد غادي نلقى هنا دونك فالور كيف في لا سوليسيون راسيونيل 17092,20. دونك لقينا لا فالور اكيز. دابا لا سوليسيون كوميرسيال. دونك لا سوليسيون كوميرسيال كتبقى ساهله. غنديرو سي 16 plus 2 sur 3 égale 12800 fois 1,0175 à la puissance 16 plus 2 sur 3. Donc il y a 12800 fois 1,0175. Donc il حسبنا هنا 3 fois 16 هي 48 plus 2 هي 50 sur 3 à la puissance 50 sur 3. Donc finalement تعطينا le résultat 17091,63 درهم. Donc كيف كتلاحظوا واحد الحاجه هنا ملي كنخدموا بلا سوليسيون راسيونيل ولا سوليسيون كوميرسيال غير باش الواحد يفيريفي في ليكزامان. دونك ديما هذيك لا سوليسيون راسيونيل لا سوليسيون راسيونيل ديما خصها تكون كبر من لا سوليسيون كوميرسيال غير باش واحد يفيريفي وصافي. ونتمنى ان الفيديو يكون واضح بالنسبه للطلبه والطالبات. دونك الا كان عندكم شي تساؤل ممكن تكتبوا لي هنا في لي كومونتير. دونك فيديو قادم ان شاء الله.